All Bhojpuri Student Parishad, All Assam Bhojpuri Student Parishad atum alanglitum memorandum ha pine central along kipidun apot ta halata bang ke non hala pu penang pa pass elo. Non HAD minister aphan inghong lok cholo. HAD minister jongsi choklo pulote non ke halaso a Bihari atum ke ladak longle ta nam longlo, lapen ako alanglitum dak non EM lake nangkethurun tang dolo, setame EM ta longvek nangpo pusi haladak pen ketok, haladak ketok, Hindi pensi alanglitum ketok. Pini nelitum hala alo bang vangve dolo. Haladak ketok do. Nelitum Karbi Anglong along Hindi bhasi atum kedodun tora piklo pusi alanglitum toklo. Katora ke lapulo, nelitum MAC le thurdun haidet pusitame nelitum aphan EM arpu nangpiponpe, lapen ako nelitum aphan hadak kedodun nelitum longle patta selam longle, longle namdun longle Karbi Anglong along pusi alanglitum memorandum pidunlo. President abang ke Kailash Gupta lapen secretary abang ke Dilip Chauhan, alanglitum si labangso memorandum pidunlo. Laso memorandum along ke bang hala pu penang pa pass lo pulote dak HAD minister aphan ke bang angsong pensi bang pine puke. Angsong pen bang punang kuri lote, Himanta ason tame punang kuri, ora tuman pinang pu pulote la jongsi signature pidunde lo pulote halaso ke ilitum ako kachesong, apat, akaprek akaprek atum la chesong lo ta ilitum un-e detji. Lasi halabangso signature pipe ako si ilitum chesongdun nangpo. Ilitum bang sarlamthe putangdet, oso prak jangchor aphi prak kangthin haino pus, oso abisar asonsi ilitum halaso aphan ta non pensi ilitum chesong nangpo. Bithung along pen pangcheng pondet apotsi along kaprek kaprek lason gunda atum nangklangdet. Lasi labangso abang akam abang ke papangton nangpo. Lapen ako Doctor Tuliram Ronghang aphan ta kachunilo pon kangtung abang ke alangli jongsi ahokpet pen chesong hai, lapen ilitum pen APHLC atum pen kachedan penji pulote, nangli sitame, nangli homosti Bithung along nelitum aphan meeting nangpadolong, lapen nelitum free and fair election nelitum aphan padolong, lapen nohok nangli nelitum aphan thang nangpasiksak dunde pin pen, nanglitum amuluk nangpasiksak dunde pin pen nelitum pen election chedan nang. Lalo pulote nanglitum kehai pamelo pulo nelitum angthek kachiri lupo. Non ason ke nanglitum BJP atum ke kehai pame ri. Athe nelitum aphan along along nelitum aphan karthung nangtheng nangchok. Lapuson pulote nanglitum ke lake corruption, lake ako la-anchot kali, nanglitum ke lake gundagiri pen kehai nanglitum. Lasi lapuson gundagiri pen lake nanglitum chokche piklo, nanglitum khei aphan kachinghon thek atum kali nanglitum. Nanglitum rat kachari pon thek atum kali nanglitum. Jongsi nanglitum rat aphan khei aphan kachari pon thek atum pulote nanglitum khei yang chak bove daji. Khei yang ke ilitum chethek thek daji, chechok thek daji. Athe haladak ke ilitum thekdun longle komat party hani tangke jokji, non neli APHLC along dolo, ha mane ke BJP along dolo, mane ke Congress along dolo, haladak ke jok longji ilitum pinene. Lapen non ke nangji lang, arni nelitum chesongpo, la chesongdet pen nelitum ako MP election ahut ke lapuson apathin phamdun pote, nelitum ahin pen ta, eson ta ke, nelitum ta chiklem, nanglitum aphan, nangklem pon nangkok.